Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx dorc-muoc yiem longx nyei fai. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Lomh zaangc hieh zoih, biouv biouv nyei heuc, weic zuqc ninh mbuo oix ceng Zaangc Diex. Ninh mbuo njien-youh daaih laengz zingh Tin-Hungh. Lomh zaangc nyei ndiangx yietc zungv lomh nzoih daaih ceng lorz jiex nyei Ziouv Yesu. Cin horngh maanc muonz, cin horngh maanc muonz, lomh nzoih cuotv jiex daaih ceng Zaangc Diex. Cin horngh maanc muonz, cin horngh maanc muonz, lomh nzoih cuotv jiex daaih ceng Zaangc Diex. Tin-Hungh zeix mbuo longc jiex nyungc-nyungc, liuz mbuo oix zuqc daaih ceng Zaangc Diex, horpc zuqc jorm hnyouv nyei laengz zingh Tin-Hungh, daaih baaux nzung ceng Ziouv dorng njoux mbuo nyei maengc yiem weic taaih Ziouv Yesu. Cin horngh maanc muonz, cin horngh maanc muonz, lomh nzoih gueic jiex daaih ceng Zaangc Diex. Cin horngh maanc muonz, cin horngh maanc muonz, lomh nzoih cuotv jiex daaih ceng Zaangc Diex. Cin horngh maanc muonz, cin horngh maanc muonz, lomh nzoih gueic jiex daaih ceng Zaangc Diex. Cin horngh maanc muonz, cin horngh maanc muonz, lomh nzoih cuotv jiex daaih ceng Zaangc Diex. Naaiv zaang mbuo juangc jienv hoqc taux baeqc fingx nyiemc zuiz. Naaiv se yiem I^saa^yaa 59 zaang da'9 taux 15 yiemc. I^saa^yaa 59 zaang da'9 taux 15 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Weic naaiv baengh fim nyei jauv leih yie mbuo go, zoux horpc nyei jauv zunc maiv zaaic yie mbuo. Yie mbuo lorz njang, mv baac mangc maah! Kungx maaih hmuangx. Yie mbuo lorz njang, mv baac kungx yangh hmuangx hnangv. Yie mbuo hluo jienv njongc hnangv m'zing maengh nor. Yie mbuo hluo jienv mingh hnangv maiv maaih m'zing nyei mienh. Lungh aanx yie mbuo ndiqv zuqc ndorpc hnangv benx lungh maanz-hmuangx. Yiem henv jiex nyei mienh mbu'ndongx yie mbuo hnangv janx-daic. Yie mbuo yietc zungv hnangv jiepv nor njunh, yaac hnangv baeqc gopv heuc nzauh nyei qiex. Yie mbuo lorz baengh fim nyei jauv, mv baac maiv maaih yietc deix. Yie mbuo lorz njoux en, mv baac leih yie mbuo go haic, weic zuqc yie mbuo nyei zuiz yiem yie mbuo nyei nza'hmien hiaangx jienv faaux. Yie mbuo zoux nyei zuiz zoux zorng-zengx gox yie mbuo. Yie mbuo zoux dorngc nyei sic caux yie mbuo yiem. Yie mbuo zoux nyei zuiz yie mbuo yaac hiuv mi'aqv. Yie mbuo ngaengc jienv maiv nyiemc Ziouv. Yie mbuo huin mingh maiv gan yie mbuo nyei Tin-Hungh. Yie mbuo gorngv waac zeix mienh yaac ceux lunc, aengx yiem hnyouv hnamv cuotv gorngv cuotv gorngv-baeqc nyei waac. Baengh fim tuix nzuonx nqa'haav, zoux horpc nyei jauv yiem go nyei dorngx, yiem domh zuangx zaamc lorz maiv buatc zien leiz. Zoux zingx nyei jauv yaac maiv duqv bieqc. Yietc deix zien leiz maiv maaih. Haaix dauh guangc orqv sic, daaux nzuonx zuqc mienh zoux hoic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv juangc jienv doqc liuz naaiv deix Ging-Sou, ei mbuo bieqc hnyouv nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv I^saa^yaa Sou se I^saa^yaa ganh fiev daaih. Yiem I^saa^yaa wuov jaax lungh ndiev, yiem I^saa^yaa nyei ziangh hoc, mv daaih hnangv mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou nor, I^saa^laa^en Mienh maiv jorm hnyouv lorz Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh kungx oix lorz jauv doix-dekc Tin-Hungh hnangv. Ging-Sou njaaux nyei jauv, Tin-Hungh hatc ninh mbuo zoux nyei jauv ninh mbuo maiv zoux. Mbuo ganh yaac jangx duqv nyei, yiem ziex norm dorngx Ging-Sou gorngv heuc maiv dungx gorngv-baeqc, ninh mbuo lorz jauv gorngv-baeqc. Ging-Sou njaaux zoux baengh fim nyei jauv, mv baac ninh mbuo maiv zoux baengh fim nyei jauv. Ging-Sou yiem ziex norm dorngx, Tin-Hungh ganh kuinx ninh nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh, heuc ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc, heuc ninh mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux, Tin-Hungh ziouc oix ceix fuqv bun ninh mbuo. Yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, yietc doic jiex yietc doic. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh bun ziex dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh daaih kuinx I^saa^laa^en Mienh, heuc ninh mbuo goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Mv baac maaih ziex nzunc I^saa^laa^en Mienh ngaengc jienv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac doix-dekc Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei eix, se ninh oix bun ninh nyei baeqc fingx duqv longx, oix bun ninh nyei baeqc fingx duqv njien-youh. Mv baac se gorngv ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo nyei win-wangv daaih hoic ninh mbuo, nyauv ninh mbuo, zeix ninh mbuo. Tin-Hungh haaix zanc yaac oix I^saa^laa^en Mienh caux Tin-Hungh zoux horpc. Mv baac se gorngv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac oix ninh mbuo goiv hnyouv, oix ninh mbuo nyiemc zuiz, Tin-Hungh ziouc aengx zoux longx bun ninh mbuo. M'daaih hnangv naaiv diuh nzung njaaux mbuo nor. Liuz bun mbuo hnamv taux nzung nyei eix leiz. Se gorngv yie nyei mienh dongh gan yie nyei mbuox, wuov deix baeqc fingx nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Se gorngv yie nyei mienh, se gorngv yie nyei mienh dongh gan yie nyei mbuox, wuov deix baeqc fingx nyiemc ganh zoux faix, nyiemv gan zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh hmuangv haic, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Dongh naaiv aqv, Tin-Hungh nyei hnyouv. Dongh naaiv aqv, Tin-Hungh nyei eix. Se gorngv haaix zanc I^saa^laa^en Mienh zoux dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ninh nyei mienh goiv hnyouv. Tin-Hungh oix ninh nyei mienh ziepc zuoqv nyei daux gaux, ziepc zuoqv nyei nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ziouc guangc nzengc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo longx daaih. Za'gengh nor, Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh oix buatc haaix dauh zoux dorngc, ninh oix wuov dauh goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc. Haaix dauh zoux zuiz, ninh ganh oix zuqc nyiemc ninh nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc guangc ninh nyei zuiz. Mv baac ei jienv Ging-Sou ziex norm dorngx gorngv mbuox mbuo nor, mbuo hiuv duqv I^saa^laa^en Mienh yaac hnyouv ngaengc nyei. I^saa^laa^en Mienh yaac m'normh hoz nyei. Maaih ziex nzunc ninh mbuo horpc zuqc goiv ninh mbuo nyei hnyouv. Maaih ziex nzunc ninh mbuo horpc zuqc nyiemc ninh mbuo nyei zuiz caux Tin-Hungh zoux horpc. Mv baac ninh mbuo yaac maiv hnangv naaic zoux. Ninh mbuo corc daaux nzuonx doix-dekc Tin-Hungh, daaux nzuonx maiv nyiemc Tin-Hungh, daaux nzuonx maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh oix ninh mbuo zoux longx nyei sic ninh mbuo maiv zoux. Mv baac dongh Tin-Hungh maiv oix ninh mbuo zoux nyei waaic sic, ninh mbuo daaux nqaang zoux naaic deix waaic nyei orqv nyei sic hnangv. Za'gengh nor, I^saa^laa^en nyei gorqv-zeic dauh dauh mienh, ninh mbuo ganh horpc zuqc nyiemc ninh mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh caux Tin-Hungh zoux horpc. Mv baac ninh mbuo ngaengc jienv hnyouv, ninh mbuo maiv nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Dongh mbuo juangc jienv doqc jiex daaih naaiv deix Ging-Sou, se benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh I^saa^yaa tengx I^saa^laa^en Mienh nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. I^saa^yaa zorqv ninh nyei fingx nyei mienh nyei yietc zungv zuiz daaih funx benx ninh nyei. Ninh ganh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, hnangv gaax ninh ganh zoux nyei zuiz nor. Naaiv nyungc bieiv hnyouv za'gengh longx haic. Tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh hnangv naaiv zoux za'gengh longx haic, weic zuqc mbuo yaac bieqc hnyouv gorngv, ninh hiuv duqv ninh nyei I^saa^laa^en Mienh caux ninh juangc fingx nyei mienh, ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh gaux, ninh mbuo maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo maiv hiuv duqv taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo cingx daaih maiv oix nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. A'jang mbuo doqc jiex wuov deix Ging-Sou gorngv, ninh mbuo ganh zoux nyei zuiz ninh mbuo zungv hiuv mi'aqv, mv baac ninh mbuo zungv maiv zatv ninh mbuo ganh njiec. Ninh mbuo ganh maiv nyiemc faix. Ninh mbuo maiv nyiemc ninh mbuo ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux yie, yaac njaaux taux meih gorngv, mbuo maaih ziex nzunc mbuo daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ngaengc jienv Tin-Hungh yiem. Baengh fim nyei jauv mbuo yaac bungx lorz, mbuo yaac maiv zoux baengh fim bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei jiu-baang doic lo haaix. Mbuo horpc zuqc maaih zien leiz, mbuo yaac horpc zuqc dorh zien leiz daaih longc. Mv baac ziex nzunc mbuo yaac la'kuqv zien leiz. Mbuo dorh zien leiz an jienv mbuo nyei nqa'haav nqaang. Mbuo ziouc dorh maiv maaih zien leiz nyei jauv, mbuo ziouc dorh jaav nyei jauv, mbuo ziouc dorh ziex nyungc daaih doix-dekc Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx gorngv-baeqc. Mv baac daaux nzuonx mbuo gorngv-baeqc nduov mbuo nyei hmuangv doic, gorngv-baeqc nduov mbuo nyei jiu-baang doic, gorngv-baeqc nduov mbuo nyei hungh jaa. Maaih ziex nzunc yie ganh dorngc nyei zuiz, maaih ziex nzunc meih ganh dorngc nyei zuiz. Mbuo dorngc liuz Tin-Hungh aqv. Mbuo zoux zuiz doix-dekc liuz Tin-Hungh aqv. Mbuo ganh horpc zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo ganh horpc zuqc gueic jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo zoux dorngc nyei, dongh mbuo doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo dorh daaih wetv nzengc taan jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, mbuox Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz hnangv. Mbuo horpc zuqc hnangv naaic zoux, mv baac mbuo maiv zoux. Daaux nzuonx mbuo gem jienv, daaux nzuonx mbuo bingx jienv, Mbuo maiv mbuox Tin-Hungh, mbuo maiv mbuox haaix dauh hiuv. Mbuo siou jienv mbuo nyei zuiz maiv nyiemc bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ngaengc jienv Tin-Hungh, mbuo ngaengc jienv maiv nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh nor, se hoic zuqc mbuo ganh, bun mbuo ganh kouv hnangv. Yaac hnangv naaiv diuh nzung yaac njaaux taux mbuo, heuc mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc oix guangc mbuo nyei zuiz. Daux gaux nyiemc zuiz nyei jauv za'gengh horpc zuqc benx buonc mbuo Giduc mienh nyei maengc. Maiv gunv mbuo zoux pou-tong jiu-baang mienh fai, zoux jiu-baang nyei fin-saeng fai, jiu-baang mienh gox fai dorh nzung mienh fai, maiv gunv gox fai lunx, maiv gunv m'jangc fai m'sieqv, mbuo dauh dauh zungv maaih zoux dorngc. Mbuo dauh dauh zungv zanc-zanc gorngv dorngc waac. Mbuo zungv zanc-zanc gorngv dorngc waac. Mbuo zanc-zanc gorngv dorngc mienh, zoux bun mienh mun hnyouv. Se gorngv mbuo zanc-zanc gorngv dorngc waac, mbuo zoux bun mienh mun hnyouv nor, m'daaih dongh wuov diuh jauv mbuo yaac haih zanc-zanc gorngv dorngc Tin-Hungh, zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic aac, meih buangh jiex naaiv nyungc jauv nyei fai? Se gorngv maaih dauh mienh, se gorngv maaih dauh meih nyei a'nziaauc doic, ninh zanc-zanc gorngv doqc meih, zanc-zanc zoux doqc meih, maaih deix ninh hiuv duqv ninh zoux dorngc meih, ninh gorngv dorngc meih mi'aqv nor, ninh yaac tov zuiz nyei. Mv baac tov liuz zuiz, aa, hitv deix dangh ninh aengx zoux. Tov liuz zuiz njang hnoi ninh aengx zoux dorngc meih aqv. Maaih ziex nzunc mbuo mangc daaih maiv zeiz caqv-bouc dorngc, mv baac za'gengh baac baac gorngv doqc mienh lo haaix. Mbuo baamh mienh nor, mbuo gorngv wuov dauh lov naaic ninh mv haih tiuv, ninh daaih mv haih tiuv. Ninh nyiemc liuz zuiz bun mbuo, mv baac njang hnoi fai aav deix dangh ninh aengx gorngv doqc mbuo aqv. Mbuo zoux gau ziang naaic haiz ninh nyei nyiemc zuiz nyei waac maiv maaih mueiz, mbuo ziouc zieqv duqv gorngv ninh benx yietc dauh dongh wuov mangc mienh maiv nangc jiex. Mbuo ziouc zieqv duqv gorngv ninh benx yietc dauh mienh dongh baac baac oix gorngv doqc mienh nyei mienh. Dongh naaiv nyungc mienh nyei waac tov zuiz nor, ei mbuo baamh mienh nor, mbuo buatc maiv lamh longc mi'aqv. Mv baac se gorngv ninh ziangh ziouc maiv haih gunv maiv duqv ninh nyei nzuih, ninh nyiemc zuiz nyei ziangh hoc ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz. Mv baac mbuo buatc ndongc haaix zungv ninh gorngv nyei waac daaih maiv doix, mbuo hnamv daaih ninh maiv zeiz ziepc zuoqv nyei zoux aqv. Dongh ninh tov zuiz heuc mbuo guangc ninh nyei zuiz nyei ziangh hoc, mbuo ziouc haiz maiv maaih mueiz, mbuo ziouc haiz maiv oix guangc ninh nyei zuiz. Mv baac Tin-Hungh ninh maiv zeiz hnangv wuov dauh mienh. Tin-Hungh yaac maiv zeiz hnangv mbuo. Se gorngv mbuo zoux zuiz dorngc liuz Tin-Hungh aqv, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh zungv guangc mbuo nyei zuiz nyei. Tin-Hungh zungv bieqc hnyouv mbuo benx baamh mienh, mbuo m'daaih zanc-zanc haih zoux dorngc ninh nyei. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc meih haiz meih nyei fin-saeng fai haiz meih nyei jiu-baang mienh gox fai a'nziaauc doic, dongh ninh maaih deix ninh daux gaux nyei ziangh hoc, ninh daux gaux weic ninh nyei jiu-baang, daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang, daux gaux weic mbuo jiu-baang mienh. Mbuo nyei zuiz mv baac fin-saeng daux gaux ninh tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz tov Tin-Hungh nor maaih nyei fai? Hnamv daaih maaih deix dauh gorngv maaih nyei, maaih deix dauh gorngv maiv maaih. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou maaih ziex kang, hnangv I^saa^yaa nor daux gaux weic ninh nyei yietc fingx mienh. Mbuo maaih deix zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo za'gengh horpc zuqc hoqc hnangv naaic nor daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv. Zoux fin-saeng nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh, maaih deix za'gengh horpc zuqc hnangv naaic nor daux gaux weic jiu-baang. Dorh fu'jueiv nyei mienh maaih deix za'gengh horpc zuqc hnangv naaic nor daux gaux weic fu'jueiv. M'jangc dorn nyei bieiv, m'sieqv dorn nyei bieiv maaih deix ziangh hoc za'gengh horpc zuqc hnangv naaic nor daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo jangx jienv nyiemc zuiz nyei jauv se aqc nyei. Nyiemc zuiz nyei jauv se maiv zeiz hungh hec. Maaih ziex nzunc mbuo maiv oix zoux, maaih ziex nzunc mbuo maiv oix nyiemc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo dorngc mi'aqv, mbuo yaac maiv nyiemc zuiz nor, mbuo ziouc doix-dekc Tin-Hungh. Weic zuqc Ging-Sou njaaux camv nyei heuc mbuo zoux dorngc, mbuo horpc zuqc goiv hnyouv, mbuo horpc zuqc nyiemc zuiz. Nyiemc zuiz nyei jauv mv daaih hnangv mbuo caux mbuo baamh mienh nor. Se gorngv mbuo caux mbuo nyei a'nziaauc doic maiv nangc da'goih nor, mbuo horpc zuqc gorngv sung, mbuo horpc zuqc gorngv horpc, liuz aengx longx mingh wuov douc. Mv baac se gorngv mbuo an jienv wuov, meih yaac maiv oix nyiemc bun yie, yie yaac maiv oix nyiemc bun meih. Meih yaac maiv oix zatv meih ganh njiec nyiemc faix, yie yaac maiv oix zatv yie ganh njiec nyiemc faix. Meih yaac maiv laengz nyiemc zuiz, yie yaac maiv laengz nyiemc zuiz. Meih yaac maiv laengz dorngc, yie yaac maiv laengz dorngc nor, mbuo gunv zoux, mbuo gunv maaih zuiz nqaeqv jienv mbuo camv jienv mingh. Wuov nzunc hnoi mbuo ziouc jiez gorn, meih yaac yiev yie, yie yaac yiev meih. Maiv lauh yie ziouc youx meih, maiv lauh meih ziouc youx yie. Wuov nzunc hnoi ziang naaic jiez gorn gunv zoux gunv waaic, mbuo ziouc benx win benx wangv hnangv. Naaiv nyungc hnyouv naaiv nyungc eix se maiv horpc Tin-Hungh. Naaiv nyungc hnyouv naaiv nyungc eix yaac m'daaih dongh I^saa^yaa tengx daux gaux weic I^saa^laa^en Mienh wuov. Mbuo yaac maiv haih gorngv maux gorngv I^saa^laa^en Mienh maiv muangx waac hnangv. Mbuo gauh longx ninh mbuo, mbuo gauh ziangh horngh ninh mbuo. Za'gengh nor mbuo hnamv longx nor mbuo maaih ziex nyungc mbuo za'gengh gauh waaic ninh mbuo. Yiem ninh mbuo wuov jaax lungh ndiev ninh mbuo zungv maiv maaih Ging-Sou nzoih. Ninh mbuo maaih loz-ngaengc waac yaac maiv maaih nzoih. Mv baac mbuo ih zanc naaiv, loz-ngaengc waac mbuo maaih buangv nzengc, maaih nzoih nzengc. Siang-ngaengc waac mbuo maaih buangv maaih nzoih nzengc mi'aqv. Mbuo horpc zuqc hiuv duqv Ging-Sou gauh camv weic zuqc mbuo maaih Ging-Sou. Ninh mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei douc waac mienh, douc Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo gauh camv. Maaih deix sai mienh njaaux ninh mbuo, doqc Ging-Sou bun ninh mbuo muangx hnangv. Maiv zeiz hnangv mbuo ih zanc nor. Mbuo ih zanc nor aav lamh deix dauh dauh mienh aqv maaih Ging-Sou. Dongh yiem lengh nyei dorngx maiv maaih Ging-Sou nyei mienh se zoqc nyei. Hnangv naaiv mbuo caux Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh, mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo zoux nyei zuiz mbuo ganh yaac hiuv nyei. Mv baac mbuo ngaengc jienv maiv muangx Tin-Hungh, mbuo ngaengc jienv maiv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh nor, mbuo nyei zuiz ziouc nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh aqv. Se gorngv mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh nor, mbuo daux gaux nyei waac Tin-Hungh maiv haih haiz mbuo, se laaix mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh maiv horpc nor, maiv lauh mbuo caux mbuo nyei wuov dauh oix nzaaux doic maiv horpc, maiv lauh mbuo caux mbuo nyei wuov dauh oix nzaaux doic maiv horpc. Hnangv naaic gunv zoux gunv nyauv jienv mbuo ganh mingh, gunv zoux gunv hoic jienv mbuo ganh mingh hnangv. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou daaih laanh orn laanh nyei hnyouv, tengx mbuo lomh nzoih haih nyiemc mbuo ganh faix, zatv mbuo ganh njiec, laanh nyiemc zuiz bun laanh, yaac nyiemc zuiz bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Baengh orn nyei dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Juangc jienv yiem hiuv gengh zuqc bun nzanc, bun nzanc mingh jangx zuqc gengh hiuv. Dauh Tin-Hungh ipv fai mbuo maanc aengx buangh, bun nzanc mingh hiuv laanh jangx laanh. Buatc liuz mbuo